Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi wa sahbihi man syubbihu bil anjumi fil ihtida. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Uzkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Sadaqallahul azim. Sidang jamaah Jumat yang di Allah Subhanahu wa taala, wa telih kita nyo puja Allah, selawat kepada Rasulullah, juga kepada para dan sahabat tabi'in, ulama mutakaddimin dan ulama mutakhirin yang mangtengna sira sahabat di akhir dunia fadanyo, juga kepada ulama-ulama yang muktabar yang dengan ulama-ulama ke sampean uronyo tanya manteng udip dalam iman dan Islam di atas akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sidang jamaah Jumat bi Allah Subhanahu wa taala sambilan tani i'tikaf dalam firman Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada menit ke depan mudah-mudahan akalun pegah sikit dua nasihat, yang nasihat yang pertama nampak pelantuan pegah dan menaci kepada al-Jumat hendaknya. Muslimin sidang jamaah Jumat yang di Allah Subhanahu wa taala, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk dengan para sahabat di dalam masjid. Tiba-tiba tuk sira pemuda Badawi Nabi salim kepada Rasulullah dengan lafaz assalamualaikum ya Rasulullah. Rasulullah nibalah salim anak muda bunuh. Langsung anak muda ni tanya ba Rasulullah, ya Rasulullah pajan kiamat. Tersentak Rasulullah karena pakan hana tak lazim adapun jaring si dodro anak muda diingat kepada akhirat, diingat jih kepada mati. Makanya Rasul nibalah tanyang ba anak muda bunuh, wahai anak muda, pakan tatanyang pajan kiamat, bergata letat bekal, letat amalan dan letat ilmu yang tabah sajan. Dijawab hana ya Rasulullah. Cuman yang na ya Rasul ba'lun, cuman cinta lun kepada Allah yang sangat-sangat berat dan cinta lun kepada Rasulullah yang sangat-sangat berat. Lalu Rasulullah ngejawab, wahai anak muda, nalah gata sajan-sajan urang yang gata cinta. Dan bila takalan kepada mana cinta adalah nepegah li Rasulullah, man ahabba syai'an aksara min dzikrihi. So mantang yang cinta kepada sesuatu lebih le sebut-sebut kepada sesuatu. Munyamunan anak muda bunuh sehingga Rasulullah nejak kelagenyan yang bawa na gata singo sajan-sajan urang yang gata cinta. Berarti anak bunuh sangat cinta kepada Allah Subhanahu wa taala dan senantiasa berzikir kepada Allah dan senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Pakan memang lazim lagenyan pemantang yang tak cinta lagi tanyo kadang-kadang han abih tak pegah bawa teuro sampai kadang-kadang terbawa dalam mimpi kita nyo. Roh tak sebut-sebut yang ada terpegah-pegah bawa teuro bunuh. Manakah apabila ingin kita tamang kepada syurga Allah Subhanahu wa taala, pula legata sebut-sebut nama Allah dengan kalimah-kalimah yang mulia.
sebagaimana hikayat pada Ibrahim Al-Wasiti radhiyallahu an yang bawa sidro urang ge di Arafah gak nyan bak watenyan awate malam di Arafah gecok 7 neung anik bate gekeun bak bate wahai bate lun persaksikan bak gata malamnya lun nyatakan lun ucap kalimah la ilaha illallah 7 neung anik bate 7 go gekeun kalimah la ilaha illallah. Kemudian gecok anik bate buno gepeduk di ulai ganyan di bantai sehingga ganyan bak poh kira-kira seperleh malam gelempo seolah-olah ke kiamat keadaan manusia watenya dalam keadaan haru-hara dengan perjalanan masyar yang sangat luar biasa dahsyat dengan bermacam-macam model dengan bermacam-macam bentuk sehingga termasuk salah sidra urang kereng azab Allah Subhanahu wa taala yaitu Ibrahim Al-Wasiti buno. Ternyata diputuskan hukum oleh Allah Subhanahu wa taala gak nyan salah sidra aso neraka. Ternyata diperintah oleh Allah bak malaikat azab, wahai malaikat lun bandum cok Ibrahim Al-Wasiti me kedeh neraka lun keun Allah. Ternyata gecok Ibn Wasiti geme kedeh bak pintu neraka. Watetro bak pintu neraka buno. Ternyata anak batai yang 7 neuk buno yang pernah ucap kalimah la ilaha illallah langsung itajo bak pintu neraka, tutup pintu neraka buno. Sehingga ni god ni tarik le para malaikat azab haik ni tarik. Ni lapor ba Allah. Ya Allah ya Rabbi dan ya Allah yang Maha mengetahui ya Allah. Anak batainya ya Allah kaidah pintu neraka sehingga kamu hanya sanggup le ya Allah untuk mutarik batai benar. Ho kamu me ya Allah Ibrahim Al-Wasiti. Ni jawab le Allah, wahai malaikat lun bandum neraka kon taboh pintu neraka na 7. Apabila tutup pintu pertama tame bak pintu yang kedua. Ternyata gecok Ibn Al-Wasiti gemelom bak pintu neraka yang kedua. Ternyata awat tetruk kenan pintu neraka juga ka tutup yang kedua. Gegot getarik-tarik le malaikat azab hana sanggup untuk getarik juga gelapur lamba Allah Subhanahu wa taala sehingga dijawab oleh Allah apabila tutup yang kedua tame bak yang kelai sehingga bila tutup yang kelai bak 7 boh pintu neraka keun Allah Subhanahu wa taala. Ternyata pan 7 boh pintu neraka buno bandum tutup le 7 neung anak batai buno yang bahawa hai getarik le para malaikat azab yang batai yang nabak pintu neraka buno. Ni lapor lamba Allah, ya Allah ya Rabbi ya Allah ban 7 boh pintu neraka ya Allah kalih kamu me Ibn Wasiti. Ternyata ban 7 boh pintu neraka bandum-bandumnya tutup. Ho kamu melam ya Allah. Dijawab, wahai malaikat lun bandum akhirat hanale tempat. Akhirat cuma 2 boh tempat apabila ke neraka ke syurga. Gecok Ibn Wasiti gemelam kedeh bak pintu syurga. Ternyata awat tetruk bak pintu syurga yang bawa juga pintu syurganya mengunci. Nelapor lamba Allah Subhanahu wa taala, wahai ya Allah ya Rabbi ya Allah dan ya Allah yang Maha mengetahui ya Allah pintu syurga juga tutup nganpa kamu buka ya Allah. Dijawab oleh Allah, wahai malaikat lun bandum ba Ibrahim Al-Wasiti na anak kunci syurga. Gelake le malaikat Ibrahim Al-Wasiti ni pegah le Allah yang bawa anak kunci pintu syurga na bak jaro gata hana bak lun sehingga gepegah na gekeun getanyang lamba Allah, ya Allah ni pegah hana yang pernah diucap beklam di Arafah nyan kenyan sebagai anak kunci pintu syurga. Kalimat yang pernah diucap dari Ibn Wasiti kalimah la ilaha illallah nyan kenyan sebagai anak kunci syurga sehingga sama dengan yang bahawa jawaban Rasulullah buno ba anak muda buno apabila gata cinta kepada Allah Subhanahu wa taala nalah gata sajan-sajan urang yang gata cinta sama dengan kalimah la ilaha illallah yang pernah tahu ucap-ucap letanya ura dan malam
sekurang-kurang ji watelio semayang limong sabe-sabe baik lalai kita nyo dengan kalimat istighfar, baik lalai kita nyo dengan kalimat selawat, baik lalai kita nyo dengan kalimat-kalimat yang lain daripadanya, makanya adalah sebagai alat untuk buka pintu syurga, yaitu kalimah la ilaha illallah. Nyan sebagai bukti yang bahawa kita nyo sering-sering ucap kalimah Allah Subhanahu wa taala, tanda cinta kepada Allah, tanda kita nyo sayang kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah gejak tung kita nyo sebagai hamba ni. Sebagaimana ayat Tuhan baca bunyi bunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, uzkuruni azkurkum. Ingat oleh gata, sebut-sebut oleh gata akan lunkan Allah, uzkurkum, etulun ingat kepada gata. Dengan mana uzkuruni bil ibadah, gata sebut-sebut nama lunkan Allah dengan ibadah, dengan berbimbang kepada lunkan Allah Subhanahu wa taala. Nyo akalun sebut gata dengan pengampunan dan fahala lunkan Allah Subhanahu wa taala. Sama dengan yang bahawa bila tacok kesimpulan le kita nyo, yang bahawa bila tanyo tak ingat-ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ibadat, memang melaluinya semayang yang limang bawate, ataupun dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, ataupun mengucap kalimat-kalimat istighfar, nyan jalan sana sabah untuk tak ingat-ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Allah akan diingat kepada kita nyo dengan pengampunan Allah, dengan maghfirah Allah Subhanahu wa taala, dengan syurga Allah Subhanahu wa taala. Apalagi le ulama mufassirin na pernah gejak tafsir yang bawa uskuruni fil mahdikum azkurkum fi lahdikum. Bila kata ingat-ingat kilon buat kata udep uronya dalam donya, sehingga akalun ingat kepada kata di alam lahdi, di alam yang lihat, dengan makna lon petetap ate gata, lon petetap kalimah-kalimah taibah dalam ate gata dengan mengucap, yaitu faiza salaka, apabila getanya mbak gata le dua-dua malaikat singoh di alam barzah, marrabuka so Tuhan gata, so nabi gata, atanya lon petetap dalam ate gata singoh yang bawa hantuo ti dah jawab kalimah Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi wal Qur'anu imami wal Ka'batu kiblati. Dengan sebab-sebab yang lainnya, mudah-mudahan kita termasuk orang kemenangan si Allah Subhanahu wa taala. Tujuan taudep dalam dunia cuma satu sagai. Tujuan taudep dalam dunia cuma sabah sagai. Yang pertama adalah kesenangan kita dengan ibadah. Yang kedua kesenangan kita di saat sakratul maut. Yang kelima kesenangan kita di saat di alam barzah. Juga yang keempat kesenangan kita di saat bangkit ba'ra kiamat tengah. Makanya tujuan kita nyonyo ke yang uro dan malam hana pre-pre, yang uro dan malam bek sagai bosan-bosan, yaitu untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama dengan janji Rasulullah kepada anak muda bunuh, juga khusus kepada anak muda umum kepada kita nyoban Bandung, apabila ingin udah bahagia di dalam dunia orangnya, dan juga ingin udah bahagia di saat sakratul maut, juga di alam barzah, belele kita nyo tak baca kalimat-kalimat la ilaha illallah, belele tak baca kalimat-kalimat istighfar, juga belele kalimat tak baca selawat kepada Rasulullah. Apalagi selawat kepada Rasulullah yang sangat-sangat lefala ba Allah Subhanahu wa taala. Allah juga perintah, innallaha wa malaikatahu shalluna 'alan nabi. Allah dan para malaikat-malaikat bandum bersalawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi, bersalawat kepada Nabi. Allah wa ta'ala numsawir kepada Rasulullah dan para malaikat-malaikat bandum. Baru Allah perintah kepada kita nyandum mulia Rasulullah, nyandum agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'ala Allah mengucap selawat kepada Rasul,
Watalah para malaikat mengucap salawat kepada Rasul, juga Allah baru perintah kepada orang-orang yang mukmin ban bandum, orang-orang yang beriman ban bandum selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan jalan satu-satu ji untuk kelepasan getanya sehingga di yaumil kiamah, di mana Rasulullah nepegah sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nepegah dalam sebuah hadis, man shalla alayya ashran iza asbaha wa ashran iza amsa ba'asallahu yaumal qiyamah amina min fida'il akbar wa kana ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wa syuhada'i was salihin. Rasulullah nepegah somantang yang meselawat kepada alun sipluh go bak wate bengoh dan sipluh go bak wate malam, nyo akan dibangkit oleh Allah Subhanahu wa taala pada kiamat, aman daripada gencatan, aman daripada haru-hara kiamat yang sangat raya, di mana di saat Allah Subhanahu wa taala ni pelih neraka jahanam di padang mahsyar singo, dijak minta ahli-ahli mahsyar asal-asal neraka, dijak minta orang yang maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia watenyan ibarat botrung dalam je tiba-bapa saganyo tiba-bapa sagaje hana bantuan selain bantuan Allah Subhanahu wa taala. So yang aman daripadanya, so yang sejahtera daripadanya, yaitu orang-orang yang berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah Subhanahu wa taala sehingga akan dibangkit orang-orang yang berselawat kepada Rasulullah, yaitu sajan para anbiya, sajan para syuhada, sajan para salihin, nyandung fahala gebile Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang selawat kepada Rasulullah. Memang tanda cinta kitanya kepada Rasulullah, memang tanda sayang kitanya kepada Rasulullah adalah belele selawat kepada Rasulullah, yang bahawa sehingga aman tentram ahwate bangkit di padang mahsyar, ahwate kita tajak di padang mahsyar, hana merumpok jak dalam urut tarik, hana merumpok jak langkah balik-balik dengan meputar-putar dengan perut dan sebagainya. Langsung Allah Subhanahu wa taala gebangkit kitanya sajan para syuhada, gebangkit sajan salihin dan sajan para anbiya, muslimin sidang jamaah Jumat ya Allah Subhanahu wa taala. Apalagi Rasulullah pernah nepegah bak para sahabat ja'ani Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail, katuk baklun wahai para sahabat pedro tokoh malaikat, pedro tokoh malaikat dikirim oleh Allah baklun disampaikan salim oleh Allah Subhanahu wa taala. Pegah le pedro malaikat, ya Rasulullah, lon malaikat Jibril yang diwakili Allah kepada kata untuk mewayu so mantang umat gata yang mesawir kepada gata siploh go siro sehingga akalun pilih ji di padang mahsyar, lon cok ji di padang mahsyar sehingga akalun pelepah satal mustaqim lagi kilat yang menyambar. Juga malaikat yang kedua gelapur salim Allah kepada kata ya Rasulullah so mantang umat gata masuk pada kata siploh go siro sehingga lon akal loncok gata singo di padang mahsyar, loncok umat gata singo lon pelewat satal mustaqim lagi kilat yang menyambar. Juga malaikat yang kedua gelapur Muhammad, lon malaikat Israfil yang diwakili Allah kepada guyup sangkai kala ubena makhluk Allah Subhanahu wa taala bandung mati, dan bila loyuk bakali yang kedua udep bamandu makhluk Allah Subhanahu wa taala. Lon pegah bak gata Muhammad so mantang umat gata yang sawit pada gata siploh go siro sehingga lon sujud di hadapan Allah, han lon gerak oleh lon selama Allah gahlang pampun dosa umat gata. Malaikat yang keput yang kelih juga gelapur Muhammad, lon malaikat Israel yang diwakili Allah untuk nyawang ubena makhluk Allah Subhanahu wa taala. So mantang umat gata masuk pada gata siploh go siro sehingga akan loncoknya umat kata lagi loncoknya para anbiya. Malaikat keput juga gelapur Muhammad,
lon malaikat Mikail yang diwakili Allah biome ujian dia turun dunia. So mantang umat gata yang seru kepada gata siploh go suro singo akan longcok ikurang kal kausar. Ia kulam gata Muhammad akan bagi kepada umat-umat gata yang tidur-dua dia tihuru yang bak watenyan hana makanan yang bakwanyan watenyan hana minuman kecuali minuman yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Muslimin sidang jamaah Jumat di Allah Subhanahu wa taala, karena demikian uranya getanya kesempatan sangat-sangat luas kejo oleh Allah, mantang lebih sehat, mantang lebih umur panjang oleh Allah. Mari sama-sama beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, minta ilmu Allah Subhanahu wa taala, baik sibuk dengan urusan-urusan yang hana manfaat, baik sibuk urusan-urusan yang dapat membawaki kepada kesengsaraan. Cuman tanya bersibuk getanya sehari dan malam minta rezeki yang halal, bersibuk getanya ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bersibuk getanya minta ilmu Allah Subhanahu wa taala. Pakan memang tamita ilmu sabah jalan kepastian yang dipegah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man salaka tarikan ila talbil ilmi faqad salaka tarikan ilal jannah. So mantang yang ibadah ijak minta ilmu sungguh jih dijak jalan syurga. Nyandop pasti nyandop dakok Rasulullah gum janji kepada getanyo, pakan hana yakin dia tu janji Allah, pakan hana yakin dia tu janji Rasulullah. Pepasai kena terlena dengan janji-janji yang hana pasti, pepasai lalai dengan janji-janji yang hana jelas. Makanya le getanyo kesempatan uronyo kebili Allah Subhanahu wa taala dalam khutbah yang sangat-sangat singkatnya ulun tuan mengajak sigati masyarakat alun ban Bandung yang bawa pula zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, lebih-lebih lam buat teleh semayang limong, baca istighfar, baca selawat, baca kalimat-kalimat tahlil yang kalimat-kalimatnya sabah, kalimat yang sangat-sangat pasti untuk terlewat, yaitu pertama alam, yaitu di saat sakatul maut, juga di saat tanya di alam barzah, juga dia singo bangkit di padang mahsyar singo langsung surga Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang jamaah Jumat di Allah Subhanahu wa taala, karena demikian sigati lontan ulang yang bawa para syarasalun Bandung bersibuk dengan ibadah, bersibuk dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala.